Nir mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱. Ɛn riɛk ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk mi cua lar i̱ wec kä Gambela. Kɛ jɛn thok thiaŋ in pay wä ca thurbil kɛl mi jɛn rɛy wec kä Gambel, cɛ wä wec Nuɔri kiɛ cɛ wä kiɛ Taŋ kiɛ Lawrɛ kiɛ Jekɔw kiɛ Nuer Zone kulɛ la luny dee jɔk. Ca jɛ ben bar, dee duɔp a bɛr kam ber ber sɛp kɛn a buɔl. Ca ni di cuɔp kɛ dhie ca kɛ moc kɛ buɔt ti dit kä thurbil mɔ teni Nuɔri thi̱n. Gɛɛr dhol buny kä. Ca lat ni wä buɔ̱ny mɔ cɛ bi cuɔ̱ŋ dee duɔp kam ber ber sɛp kɛn a buɔl. Ɛnɔ ɛn gua̱a̱th mɔ kan ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu tuɔɔkɔ. La ca jɛ bal thurbiɛli diaal ɛmɛni min cɛ kulɛ lɔ wee ci thurbiɛli wee. Cua naath cuakɛ cu näk ɛn gua̱a̱th mɔ. Duŋni ɣöö thil ram mi ci yiëëdɛ cɛ tɛth niɛn ca bar ni ti cuɔp kɛ dhiec, kä ti kɛn kɛ bar ti dit. Jɛn lɛr da̱a̱n di in liŋ ɛn ɛmɛ kiɛ ri kɛ naan tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Bia tekɛ mal.